Mae rhywbeth i bawb y Gwanwyn hwn ar S4C. Gaich sylw chi, os gwelwch yn dda. Pawb yn barod? Reit ta, da ni gyd yma. O ddydd Gwyl-dewi ymlaen rhaglenni newydd sbon, prynhawn da yn y prynhawn a heno fi nos. Byw yn Llundain dros 10 mlynedd rwan. Dwi'n mwynhau o dadio bob tro. Dad, lle dyn ni'n mynd heddiw? Cyfresu newydd, fel cegin bryn. Anigedig. Pa mor dda dych chi nabod eich partner? Cyfle i ennill 1000 o bunnau mewn cyfres newydd sbon o Siôn a Sian. Dechreuodd e gyda rhywun yn gofyn I fi, Drwy, beth am wneud ras elusen? O'n i'm yn gwybod dim am yr hyfforddiant, ti'n gwybod, ac mor broffesiynol, mor galed, mor jockeys a'r trainers I gyd yn gweithio. Cyfle I ddathlu llwybr yr arfordir. A mwynhau talent ffermwyr ifanc. Neu westeion, oes. Sgript. Cynulleidfa. Oes. Mae Ifor ap Glyn yn mentro. Dyma'r tŷ bach ar ei mwyaf sylfaenol. I dau bach rhyfedda'r byd. Gweithwyr y gwasanaethau bris fydd canolbwynt 999. Mae pawb yn meddwl bod digon amser dyn ni, ond sôn yn digwydd. A phrofi bywyd i'r eitha. Ni'n mynd â pob un mewn nawr I cael script search. Mae'r pobl sy'n cefnogi ni yn rhan mawr o'r tîm. O ddyn tala'r byd I frenhines drag, bydd y gyfres pobl yn adlewyrchu bywydau eithriadol. Hola! Fi eisiau gwneud wheelie nawr. Cofio wheelies pan oedd fi'n bachgen? Merch. Bywydau rhyngwladol. Pobl yn gofyn, o, lle yn Ffrainc I ti o, neu lle yn yr Eidal ti o. A wedyn fi goffa gweud, wel, wi o Gymru. Gwisgo dim dillad yma eitha strange I ddechrau fanta. Mae S4C yn gwthio'r ffiniau gyda chyfres am baffwyr cawell. Draw yn Chicago, David Wigley sydd ar drywydd gangster. Mam y dihiryn oedd Ann Wigley. Dyna'r cyntaf I ni sylweddoli fod na gysylltiad teuluol efo dyn eithriadol o ddrwg. Rhaglenni am straeon mawr y byd, yr ymysodiad ar long y Sygalahad, a byddwn yn cwrdd â milwyr oedd yn y Falklands 30 o flynyddoedd yn ôl. Draw yn Blackpool, Tony ac Aloma. Ac ar y 4 o Fawrth, can I Gymru. Cyn I mi ddod yma I feirniadu, o'n i'n siŵr iawn be I ddisgwyl. Mae yna un gan ffantastig. Can wreiddiol, can sydd yn dal sylw. Ni yma heddi ar gyfer genedigaeth côr arbennig iawn. Mae yna her fawr yn wynebu plant Cymru wrth iddyn nhw baratoi berfformio yng nghanolfan y mileniwm. Yn y gyfres hon, da ni'n mynd I ddod I adnabod y cyfansoddwyr cafodd ei ysbrydoli gan y byd o'i cwmpas. Beth am dreulio noson yng nghwmni Mark Evans? No way! Do we! Neu Caryl Parry Jones? Da ti gweld chi as like A-sharks? Gwych! Mae'n ergoeli fod yn dechrau prysur i'r tymor newydd. Cyfresu newydd. Oeddi pethau mynd I bod yn lletchus yn ffynnu am beth? Ti'n mynd I chwilio am swydd arall? Mae Megan di mynd yn rhy bell. Wedi cael guts full o bobl yn pigo arno. Hey, Derek Brockway. Shwmai. That's Welsh for hello. Cyfres ydi hwb I bobl sy'n dysgu Cymraeg, pobl fel Matt. Pobl fel fi. Oedd groeso cynnes I Bryn Will. Ymdrech arbennig, good effort, de. Rhywbeth i'r plant bach. Rhywbeth I bobl ifanc. Rhywbeth drwy gydol y flwyddyn. Helo. Shwmai, gobeithio bod chi'n cael wythnos gwerth chweil. Ti'n golygu popeth I mi.
Dwi'n meddwl bod fi wedi gweld y lladron. Dwi'n casau chi! Be sy'n bod ar bob heddiw? Ew, dwi'n edrych ymlaen at dymor arall o dyfu. Cyfresu o bob math. A chwaraeon cystadleuol o radd flaenaf. Diolch yn fawr i chi! Nos da. Bottoms up. O, ta-ra! Wel, iechyd da. Neis gwrdd â chi. Mae rhywbeth i bawb y Gwanwyn hwn. S4C, Calon Cenedl.